صل وسلم وزد علم وعنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين العباد وأشرف العباد أشهد عرب والعجم وإمام طيبة والهرم وترجمني باللسان الكدام ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, burung dari di atas papan, biangnya nongkrong makanin tape. Siapa ini saudari di depan? Ini rombongannya Bang Ahmad baru pada sampai. Waduh, tukang jamu akhirnya kenceng, Bang. Pohon kedondong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan Bang Ahmad baru datang. Tolong dong Bang bukain pintu. Enak aja abang kira kita pembantu abang main buka-buka pintu aja. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kakak salah nih rombongan datang kemari, kita tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang. Betul. Ahmad sama rombongannya datang kemari. Betul, Bang. Bang makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Saya datang ame Bang Ahmad sama orang teh sama rombongannya dengan segi hormat, mohon sekiranya abang diterima dengan setengah hati. Kalau niat abang baik tentunya kita terima. Ini rombongannya kira-kira abang mau ngapain datang kemari? Mau nyari siapa? Apa kira abang mau nyari kontrakan? Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada pasti tentunya ada matahari. Betul, Bang. Kalau bukan lantaran Po Jamila yang dalam gak bakalan nih Bang Ahmad sampai orang tua sama rombongan yang saya datangin kemari. Oh, jadi lantaran Po Jamila Bang Ahmad dan rombongan sama abang datang kemari? Nah, sekiranya begitu, Bang. Bang, ikan gabus, ikan rawe, no di Murung Desa no masih banyak empangnya. Bagus abang bertanya, di sini Po Jamila ada tiga. Waduh, kira-kira siapa Ada aja, tiga, Bang. Kalau abang lewat depan, ada Jamilah, janda anaknya 60 tahun. Ketuaan, ada bang yang muda, ada Jamilah sebelah, baru aja lulus SD. Bang Jamilah, Jamilah, nama babanya siapa? Bang Ahmad, kira-kira abang kemarin nyari Jamilah yang namanya babanya siapa? Jangan sampai kita salah masuk, salah orang, Bang. Nah, betul. Siapa? Manggut aja tuh pengantin pucet. Oh, siapa? Beliau nyariin Jamilah anaknya Babe Rojali apa di mari tempat? Ah, kalau itu bener, Bang. Jadi masuk tujuan apa mau ngapain nih mau ketemu dia? Hah? Pengen duduk bersanding? Pengen dudukin di pelaminan. Oh, kalau begitu, Bang, Po Jamila pesen dikit kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Hati Po Jamila di dalam belum berkenan kalau belum apain buat syarat buat dirinya. Aduh, dasar aja. Bang, dalam kali kudu buangi udah pasti tentu deras airnya. Kalau emang abang pengennya begitu maunya coba sebutin apa syaratnya. Jadi abang tahu nama syaratnya? Ayo pengen Bang tahu. udah luping dari Tangerang ke Depin Mati cari menantu. Pasang kuping abang biar terang nih, rupin dulu kita punya palang pintu. Waduh, kalau pengen dapetin perempuan sini kudu ada syaratnya bongkar palang pintu. Palang pintu, Bang. Waduh, Bang, jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta biar beliau yang ngitin. Kalau emang abang pengen begitu sampai mana bakal dia jadiin? Oh, jadi abang begitu. Bang, kalau ngomong jangan sebakul, disaji belum tentu ada sepiring. Kalau emang betul, siapa tadi namanya? Adian, sini. Lu kasih unjuk yang namanya pengiring. Diidoin. Agak dikit lagi nggak apa-apa. Ya. Waduh, cuma segitu doang, Bang. Nah, abang bisa jalan jurus kayak gitu? Ya, kalau cuma segitu doang mah juga bisa, Bang. Coba tunjukin, Bang. Betul. Nah, coba kita pengen lihat. Tuh, Bang, begitu, Bang. Bagaimana, Bang? Hah? Mau masuk? Bentar dulu, Bang. Dah. Pok ame-ame belalang kupu-kupu kita teprok aja biar ame nih jagoan nih mulai kita adu. Lu berantem lah. Berantem. Ini jagoan, Rame-rame. Bang. Emang di sini gonggo, di sana gonggo. Gonggo hitam jangan abang mati. Abang jago, air lebih jago. Kita berantem buat bukti. Oh begitu, nyari abang. Kita buktiin sampai mati. Baik. Penjara, yakin. Nikmatin. Bukan, maksudnya batasnya sampai berapa menit gitu. Maksimal 13 menit. Ah, cukup bang, cukup bang, cukup. Cukup. Bagaimana bang? Apanya bang? Syarat pertama ini soal ngebongkar palang pintu sebagai simbol kesatria anak Betawi udah di bang saya tuntasin. Ah, betul bang. Apa ini ayam rombongan Bang Ahmad udah boleh masuk? Bang, Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Kita dengar-dengar rombongan abang bisa ngaji, coba bang lagu sikit ente bawai. Bang paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain? Bang, nih jangan kate ngaji apa jangan kate lagu sikit ngaji semalaman suntuk Bang Ahmad jadiin. Coba deh bang. Ya, pindah ke sono dia. Assalamu alayka ya ahlil bait fi Jakarta. Kullu amin wa antum bi khair. Ya lil lil ya lil lil. Apanya bang? Bang nonton lenong di pasar Jumat, makan lakse duduk bersila. Abang merombongan datang dengan segala hormat, kita terima dengan tangan terbuka. Atau lagi nih bang, ikan patin dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain nih kedua pengantin jodoh rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Masuk nih bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dari sini. Ya, dari sini, Bang.